Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца хӀара гуш йолу меттиг Терзан ю, Веданан кӀоштера. Кхузахь дона первой лиге командаш ловзуш хьеший эвтарар бу. ТӀаккха вуьш дона Терзанара команда ю. Дала аьтто бойла юкъахь марзо йолуш дона, весаш йоцуш хаза дона, левзина ада кегийрхой дӀасабовлийла. Хьожуш болчаьрца самукъа а долуш дона, хьажийла. ХӀинца Терзан хьалхара меттехь йоьдуш ю. Эвтар йоьалгӀа меттехь ю, меттиг иштта ю. Дала аьтто бойла шинне команде. Иштта гондахьа долу сурт гойтур ду вай. Иштта. Дика дойла, баб. Дика дойла. ХӀун деш, могуш ду вай? Нана муй? Дика. Да. Безам снимать валх? ХӀа? Еш яра ас дона. Ткъа кегийрхой дона. Тахана цхьа дика воццушехь, хьан веана ву со дона. Ца лаьа кегийрхошна дона, яккха дона. Ца лаьа? Дера ца лаьа. Баккхий хилча дагадогӀу. Атто еза, атто еза. ХӀунда дом дац. Хьажам лаьа хьуна царна дона. Мухьаммад, хӀун ду охьа? Ма дика. Салам-вар, хӀун деш, Мухьаммад? Мухьаммад, хьоьлу ве. ХӀун деш бу, Салам-вар? Могуш буй хӀорш? На, могуш юй? А, мегар ду тӀе. ВогӀур вара иза-м дона. Алсамо буьркаш чу етта езаш ма ю аша дона. Алсамо чу етта езаш ю буьрканаш. И кхоа бо аша дона, хьеший дона, гуттар. ХӀара, Бауди, важная игра, гол тухуш верг ву вай. Цхьа важная игра, да? Эли, ловзар вон дац. Ну, кӀезиг буьрканаш етта вай команда чу. Кхечара етташ ерг гуш ю. Кхунона тхо чу тухуш ерг е тӀаккха, шайна чу тоьхнарг массо а ларвелча хенахь, тӀаккха хала, хала ду-кх. Аьтто баьлча, ка даьлча дона, тоха ма еза дона, кху а ца веш. Дуьйцу санна доций хаьа суна поле тӀехь. ДӀа 4 минот хан яьлла, дӀатоха, зо, шок тоха. ХӀун деш ву вай? ХӀара вайнаш бу моьтту хӀорш тхуна хьебеш. Иштта олур ма яц тхуна. Удар ца хили. Хьовса баьхкина. Болельщикаш бу. Шамиль, под себя. Одержишь, одержишь, давай! Эй. Мурсалим, Мурсалим. Эсерхой цхьа буьрка чу туьйхи. 1-0. Вратарь дӀа а хецна. Давай, давай. Бахьана суьйлик ю. Телефон хьовшу. Кулеш бо, шо ту юкъе? Цара цхьаъ чу тоьнна дуьххьара. 1-0 ю церан. Вратарь дона иштта, некъо тӀе а кхеттина. А, вай же тоьнна. Иза-м дона. Сравнять дина ловзар бара шу. Атакехь бу аша. Шамал! Шамил! А. Де дон. А? Е шайг дон гуш ю-кх иза. Етталуш. 100 лет не видел. 200 лет не видел. Ну, Салам алейкум. Ва алейкум. О, хӀун деш? Ой, хӀара, хьайна чо приспособление? ХӀара ял уже дона. 10-15 шо ду. А, хӀун ю? Возле, да? Да, оцу YouTube чохь шайш ду, ца видеош ма ю, шу хьовса моьттуш вац. YouTube чу мила хьуна деза? Хац, образованный, грамотный нах оцу чу хьовсуш ца дона. Отстали, значит. Лазийна долу Дела, вукху моьтту, я марша Дела, ларво, Дала Дела. ЛадугӀуш шу сан. Бауди. Ва алейкум, марша вогӀийла сан. Футболан вац хьо? Ва, кхуза снять еш мус. Хасу, первый тайм ца яьлла? Первый тайм ца яьлла, чаккхенца хаю первый тайм. Делахь, цара дуьххьара цхьаъ вайн чу тоьхна. Эбна дона. Ловзур болуш бараш. Хьо кхуза. ХӀинца атаке долуш ву. Сине Аюб чутуьй, 1-1 ю. 1-1 ю. Вай. ХӀа. ХӀа. ХӀа, хӀа. ХӀа, мега ду. Эвол син. ХӀа, до син тун. Перерыв хуьлуш шу. Мега. Мега ду, хӀа. Масала, хӀинца 1-1 ю. 100%. Дересу.